कितना बजे निकला था? ईसीजी करने को बोला था। हम लोग को तो हमको सीएम सर भेजना है। Belai khairokma sisa kok wngkha. Kisu din swkang chini Gonda twisa o khoroksa takhuk Parmeshwar Reang kaisa ghotona no twiwi bulai toklai wngkha. Phaimani pore GB o treatment khaimani pore GB o bono ICU bhorti khaikha. ICU bhorti khaima pore bini tini langma choi thangkha, chwng belai bini poribar bai baksa chwng belai kha khamjak. Hai phano jara amotwi dusi wngnai rok, dusi khainai rok kemno bono rehai khaiglak. Chini sorkar bongni poribar ni logi tongo. Je justice borok mannai, bong family rok mannai. Je dusi khainai rok khoroksa bono chwng phiyokya. Bongno chwng uchit bichar rwnai, uchit bichar mannai. Tei ang kobogo joto ani priyo khajani takhuk tei bukhuk chwngno chwng shanti sompriti bojai manna rwlainai. Chwng jotono thansa khe tonglainai. Chini ek Tripura, seshto Tripura khainai, chwng bayap chere kaham khainai. Jara o case o jorito tongo, involve tongo, jesa phano wngthung, bono mukhyamantri nirdesh rikha, kemno phano rehai riglak, kemno phano phiyoglak. Ang khnakha jara dusi khainai rok borok romjakha hwnwi. Teibo moni uklogo jara tongnai, ani logi tongo, ani uroni local ni MDC Bhumika Nanda Reang. Ano mukhyamantri saka je nwng thangdi, naidi, ang phainai phaikha. Belai khairokma sisa chwngno khibi thangkha. Bini rok bongni poribarni logi logi chini kha khamjak. Chwng sorkar bongni logi tongo. Belai belai hambai. Sir, এই ঘটনার সঙ্গে জড়িত এখন অবধি কাউকে গ্রেফতার করতে সক্ষম হয়েছে কি পুলিশ? অলরেডি চারজন। গ্রেপ্তার হয়েছে, চারজন গ্রেপ্তার হয়েছে। যারা দোষী সাব্যস্ত, তাদেরকে একটাও রেহাই দেওয়া হবে না। যারা এই ধরনের কার্যকলাপ আমরা ঘৃণা করি, আমরা আছি, সরকার তাদের পরিবারের সঙ্গে আছি। যারা এই দোষীদের সঙ্গে জড়িত, সবাইকে রেহাই দেওয়া হবে না। ধন্যবাদ। তাদের আমরা উচিত বিচার করব। ধন্যবাদ, নমস্কার। Belai khairokma sisa kok wngkha. Kisu din swkang chini Gonda twisa o khoroksa takhuk Parmeshwar Reang kaisa ghotona no twiwi bulai toklai wngkha. Phaimani pore GB o treatment khaimani pore GB o bono ICU bhorti khaikha. ICU bhorti khaima pore bini tini langma choi thangkha, chwng belai bini poribar bai baksa chwng belai kha khamjak. Hai phano jara amotwi dusi wngnai rok, dusi khainai rok kemno bono rehai khaiglak. Chini sorkar bongni poribarni logi tongo. Je justice borok mannai, bong family rok mannai. Je dusi khainai rok khoroksa bono chwng phiyokya. Bongno chwng uchit bichar rwnai, uchit bichar mannai. Tei ang kobogo joto ani priyo khajani takhuk tei bukhuk chwngno chwng shanti sompriti bojai manna rwlainai. Chwng jotono thansa khe tonglainai. Chini ek Tripura, seshto Tripura khainai, chwng bayap chere kaham khainai. Jara o case o jorito tongo, involve tongo, jesa phano wngthung, bono mukhyamantri nirdesh rikha, kemno phano rehai riglak, kemno phano phiyoglak. Ang khnakha jara dusi khainai rok borok romjakha hwnwi. Teibo moni uklogo jara tongnai, ani logi tongo, ani uroni local ni MDC Bhumika Nanda Reang. Ano mukhyamantri saka je nwng thangdi, naidi, ang phainai phaikha. Belai khairokma sisa chwngno khibi thangkha. Bini rok bongni poribarni logi logi chini kha khamjak. Chwng sorkar bongni logi tongo. Belai belai hambai. Sir, এই মুহূর্তে কাউকে গ্রেপ্তার করতে